Welcome. We are starting yet another new topic today, and today's topic is sex determination. লিংগ নিৰ্ধাৰণ আজি আমি এই বিষয়ে আলোচনা কৰিব বিচাৰিছো আমি ইভলিউশনৰ ফলত দেখা পাইছো যে অনুন্নত বা নিম্ন স্তৰৰ প্ৰাণীবিলাক ক্ৰমান্বয়ে কমপ্লেক্স বা জটিল স্তৰৰ প্ৰাণীলৈকে বিকশিত হৈছে যেতিয়া প্ৰথম প্ৰাণীবিলাক সৃষ্টি হৈছিল when the first animals were evolved they were very simple if we take the examples of protozoans অদ্য প্ৰাণীবিলাকৰ বিষয়ে লওঁ say for example amoeba or euglena amoeba বা euglena নিচিনা এই প্ৰাণীবিলাকৰ দেহত পুৰুষ আৰু স্ত্ৰী বুলি মতা বা মাইকী বুলি তেনেকুৱা কোনো কথা নাছিল এইবিলাক animalৰ bodied sex is not differentiated in those protozoans so we can never identify one specific amoeba as to be a male amoeba or as a female amoeba but slowly as due to evolution more complex forms of animals have started forming we have seen the animals have started differentiating into two separate sexes like male and female ক্ৰমবিকাশৰ জখলাত যেতিয়া প্ৰাণীবিলাকৰ উন্নতৰ পৰা উন্নত স্তৰলৈকে বিকশিত হ'ব ধৰিলে তেতিয়া আমি লাহে লাহে দেখা পালো যে প্ৰাণীবিলাকক মতা আৰু মাইকী পুৰুষ আৰু স্ত্ৰী হিচাপে আমি বিভক্ত কৰিব পৰা হলো but what actually determines the sex of an organism কিন্তু এটা প্ৰাণীৰ দেহত আমি যে ডিফাৰেন্সিয়েট কৰিব পাৰো পুৰুষ বা স্ত্ৰী হিচাপে এই গুটেই ডিটাৰমিনেশনটো কেনেদৰে হৈছে so definitely it's due to evolution ক্ৰমবিকাশে এই ঘটনাবিলাক ঘটাইছে কিন্তু কেনেদৰে হৈছে আমি সেই বিষয়ে চাব বিচাৰিছো and today's therefore the topic is sex determination sex determination is a biological system that determines the development of the sexual character in organisms male organisms have male sexual characters and female organisms have female sexual characters then I mean in case of human if we take the examples মানুহৰ ক্ষেত্ৰত পুৰুষ বুলি ক'লে আমি কিছুমান পুৰুষ সুলভ চৰিত্ৰ দেখা পাম যেনে পুৰুষৰ মাতটো স্ত্ৰীতকৈ বেলেগ হয় পুৰুষৰ দেহৰ গঠন আৰু স্ত্ৰীৰ দেহৰ গঠন বেলেগ হ'ব পুৰুষৰ দেহত আমি মুখমণ্ডলত আমি দাড়ি দেখা পাম মুছ দেখা পাম কিন্তু স্ত্ৰীৰ আমি তেনেদৰে দেখা নাপাম এনেকুৱা যিবোৰ চৰিত্ৰ আমি দেখা পাওঁ এই চৰিত্ৰবিলাক কিন্তু কিছুমান বিশেষ ধৰণৰ লিংগতহে দেখা পোৱা যায় কিন্তু এটা কথা ছালৰ ৰং this is also a character the skin color can be black in both male and female but you cannot say that is the beards will appear only in the male but not in the female why because appearing beards on the face is completely a masculine character eta purush charitra kebol purushor dekhot he poa jay strir dekhot na pai gotike dari mus goja purushor nisina mat hua purushor nisina shoriror gothon hua ইত্যাদি বিলাক পুৰুষ সুলভ চৰিত্ৰ কেৱল এটা বিশেষ লিংগৰ লগতহে জড়িত হৈ থাকে আৰু এই গুটেই ধৰণৰ যিবিলাক সেক্সুৱেল ক্যাৰেক্টাৰ এটা অৰ্গানিজমত ডেভেলপ হয় আৰু তাৰ ফলত এটা অৰ্গানিজম মেল বা ফিমেল হিচাপে ক্ৰমান্বয়ে বিকশিত হ'বলৈ ধৰে but what that determines this is actually determined because of certain chromosomes বিশেষ chromosomes কিছুমানৰ কাৰণে এই সম্ভৱ হয় So, sex of an organism can be determined by the chromosome theory. Chromosome theory সহায়ত এটা organismৰ দেহত কেনেদৰে লিংগ নিৰ্ধাৰণ হয় আমি তাক বৰ্ণনা কৰিব পাৰো So, that is to say the diploid sexual animals they contain a pair of sex chromosomes and they are X and Y. So, diploid sexual animals. Diploid শব্দটো বুজাইছে কি বুলি যিবিলাক এনিমেলৰ দেহত ক্ৰমোজোমছ বিলাক দ্বিগুণীয়া হৈ থাকে দ্বিগুণীয়া বুলি আমি একাৰণে কৈছো পিতৃৰ দেহৰ পৰা এগুণ আৰু মাতৃৰ দেহৰ পৰা এগুণ ক্ৰমোজোম আহি সন্তানৰ দেহত দ্বিগুণ ক্ৰমোজোম হয় দুগুণ হৈ পৰে that is দ্বিগুণ diploid আৰু আমি diploid organisms are always sexual animals because যেহেতু ইহঁতৰ দেহত দুটা সেক্স ডিফাৰেন্সিয়েটেড হৈ থাকে পিতৃ বুলি ক'লে আমি পুৰুষ আৰু মাতৃ বুলি ক'লে আমি স্ত্ৰী দুটা পৃথক পৃথক আমি লিংগ দেখা পাইছো গতিকে পিতৃৰ পৰা অহা মেল ক্যাৰেক্টাৰ্স আৰু মাতৃৰ পৰা অহা ফিমেল ক্যাৰেক্টাৰ্স both the characters unite together in terms of chromosomes আৰু সেই ক্ৰমোজোম দুডাল পিতৃ আৰু মাতৃৰ দেহৰ পৰা অহা এই বিশেষ ক্ৰমোজোম দুডাল যি দুডালে এটা সন্তানৰ লিংগ নিৰ্ধাৰণ কৰিব পাৰে
সেই ক্ৰমোজম দুডালক আমি নাম দিছো সেক্স ক্ৰমোজম লিংগ ক্ৰমোজম অসমীয়াত কৈছে লিংগ ক্ৰমোজম and they are called as sex chromosomes. So there are two types of sex chromosomes and they are X chromosome and Y chromosome. X chromosome আৰু Y chromosome নামৰ দুডাল লিংগ ক্ৰমোজম আছে। প্ৰথমে আমি চাব বিচাৰিছো যে আমাৰ এনিমেল বিলাকৰ বডিত সেলত দুই ধৰণৰ ক্ৰমোজমছ থাকে। আমি এক ধৰণৰ ক্ৰমোজমক নাম দিছো অটোজম আৰু আন ধৰণৰ ক্ৰমোজমক নাম দিছো সেক্স ক্ৰমোজম। অটোজমছ বোৰ হল সেইবোৰ ক্ৰমোজম যিবিলাক ক্ৰমোজমে আমাৰ বডি ক্যাৰেক্টাৰ ক্যাৰি কৰা জিন বিলাক ক্যাৰি কৰে। Autosomes are those chromosomes which bear the characters always associated with our body structure, physiological appearance. But sex chromosomes are those chromosomes which always carry the genes for the sexual character. So, besides autosomes, the sex chromosomes play important role. The autosomes, they always carry the genes for the somatic character, means the bodily character, while the sex chromosomes always have the genes for the sexual character. Sex chromosomes se hoday sexual character bear kore, gene bilak bear kore, aru autosome hoday hebur gene bear kore jibilake amar physical characters bilak control kore. Now what are physical character? Say an organism is becoming tall, eta prani ukho hoise, ukho kod hoy body hoy no. So that is a somatic character, that is called as a physiological character. So purushu ukho hobo pare, stri ukho hobo pare. So this becoming tall is not associated only with a particular sex, since we see this character of becoming tall in both the sexes, so it is not a sexual character. Etu ketiao eta lingor charitra nohoy, ukho hoise ba salor rong hoise, sokur boron ityadi bilak ketiao nohoy. But sexual character মই আগতেও কৈছো পুৰুষৰ দেহত আমি নুমৰ সংখ্যা বেছিকে দেখা পাইছো, মুখমণ্ডলত আমি দাড়ি মুছ দেখা পাওঁ, কিন্তু স্ত্ৰীৰ দেহত আমি তেনেকৈ দাড়ি মুছ দেখা নাপাওঁ। গতিকে আমি appearance of moustache and beard is only a masculine character, it is not a feminine character. So এনেকুৱা ধৰণৰ চৰিত্ৰসমূহ আমি কৈছো লিংগ জড়িত চৰিত্ৰ, লিংগৰ লগত সদায় জড়িত হৈ আছে। And that type of character, what we call as sexual character, always are determined by the sex chromosomes. It is a X and Y chromosome, which is sex chromosome. X chromosome dal prathombar karone discover korisile ejon German scientist, and his name was Henkin, and it was in the year 1891. 1891 Henkin namor Germanor ei bikhesh bigyani prathombarar karone pranir dehot je X chromosome namor edal sex chromosome thake ei kothato abiskar korisil. Aru tar pisot kichu bochor robo loga hoisil, and the female determining genes always are present in the Y chromosome, and it was discovered by Nicky Stevens in the year 1905. 1905 sonot he andal chromosome abiskar hoisil Y chromosome. To X chromosome abiskar hoisile 1891 aru Y chromosome abiskar hoisile 1905. Gorika ami tar majot 9 aru 5 14 bochor pisot Y chromosome abiskar hoisil. So here X aru Y chromosome dudal, these are the two chromosomes which play a very important role in determining the sex of an organism. Eta prani purush hobo ne stri hisabe bikokhito hobo, এই গুটেই তথ্যটো প্রাণীটোৰ জন্মৰ আগতে নিৰ্ধাৰণ হয়, মাতৃৰ গৰ্ভতে নিৰ্ধাৰণ হয়। আৰু কোনে নিৰ্ধাৰণ কৰে? এই গুটেই ঘটনাটো নিৰ্ধাৰণ কৰে প্ৰাণীৰ দেহত থকা যৌন ক্ৰমোজম দুডাল, কোন দুডাল? X ক্ৰমোজম আৰু Y ক্ৰমোজম নামৰ এই ক্ৰমোজম দুডালে। Now by observing this X and Y chromosome, means the sex chromosomes, sex of an organism can be differentiated by following different processes. Sex chromosome সহায়ত এটা প্ৰাণীৰ লিংগ নিৰ্ধাৰণ কৰা পদ্ধতি কেইবাটাও আছে, আৰু সেইবিলাকৰ ভিতৰত one is XX XY type, another is XX X0 type, one more type is there ZZ ZW type of sex determination. লিংগ নিৰ্ধাৰণ কৰা বিভিন্ন পদ্ধতি বিলাকৰ ভিতৰত XX XY type, XX X0 type, ZZ ZW type, এইকেইটা হল ক্রোমোজোম থিওরি ব্যৱহাৰ কৰি। ক্রোমোজোম থিওরি আমি আগতেও কৈছো
by using chromosome theory sex determination কৰাৰ বিভিন্ন টাইপ সমূহ হেবু কিন্তু sex determine কৰিব পৰাকৈ কেৱল যে chromosome theory হে আছে তেনে কথা নহয় we can also differentiate sex by applying some other processes and they are genic balance theory the second is single gene effect and one more is that is cytoplasmic sex determination however we will be discussing these genic balance theory single gene effect or cytoplasmic sex determination only in the higher classes আমি পৰৱৰ্তী ক্লাস বিলাকত যেতিয়া আমি উচ্চ খাপলে আমি আৰু আগবাঢ়ি যাম ইয়াৰ পৰৱৰ্তী শ্ৰেণী সমূহহে আমি এই বাকি সমূহ বিষয় সম্বন্ধে আলোচনা কৰিম আজি আমি কেৱল সেক্স ডিটাৰমিনেশনৰ কাৰণে ক্ৰোমোজোম থিওৰি আমি এই ক্ৰোমোজোম থিওৰিৰ আধাৰত কেনেদৰে সেক্স ডিটাৰমাইন কৰিব পাৰি আমি তাকেহে আলোচনাৰ বিষয় হিচাপে লৈছো আৰু আজিৰ আলোচনাত আমি যদি ইয়াৰ কেইবাটাও টাইপ XX XY টাইপ আৰু XX X0 টাইপ সম্বন্ধে আমি আলোচনা কৰিম ZZ আৰু ZW টাইপৰ সম্বন্ধে আজি আমি কোনো কথাই আলোচনা নকৰো so let us directly come back to XX XY type of sex determination কেনেদৰে এটা প্ৰাণীৰ দেহত আমি লিংগ নিৰ্ধাৰণ কৰিব পাৰো XX XY পদ্ধতিৰ সহায়ত so this is XX XY type তো এই XX XY টাইপত একানে কোৱা হৈছে যে X আৰু X দুইডাল হল সেক্স ক্ৰোমোজোম আৰু X আৰু Y এই দুইডাল হল সেক্স ক্ৰোমোজোম and here we will see the female are homogametic homo শব্দটো বুজাইছে same and gamete means they produce same gametes females always produce same gametes তো দুইটা সেক্স ক্ৰোমোজোম একে থাকিব X আৰু X ফিমেলৰ দেহত দুডাল সেক্স ক্ৰোমোজোম থাকে ঠিক তেনেদৰে মেলৰ দেহটো দুডালেই সেক্স ক্ৰোমোজোম থাকিব আৰু বাকিবোৰ ক্ৰোমোজোম অটোজোমছ হ'ব you see an organism may have 8 chromosome in the body cell eta cellor bhitor 8 dal chromosome ase out of those 8 6 will be autosomes 6 chromosomes definitely will carry the genes for somatic character and the remaining 2 are only responsible for carrying the sexual character so these two are the sex chromosome now in case of female in this type female jodi hoy tetia hole ji dudal sex chromosome thakibo dui dale XX hobo so that is called as female homogametic but male are heterogametic hetero means different gametes belong different chromosomes are beleg hobo keneke hobo in case of male if one sex chromosome is X the other sex chromosome will be Y so that is to say that female homogametic XX male heterogametic XY গতিকে আমি যদি কোষটো মাইক্ৰোস্কোপৰ তলত খুব ভালকৈ অধ্যয়ন কৰো আৰু অধ্যয়ন কৰি যদি আমি ক্ৰোমোজোমছ বোৰ যদি আমি চিনি পাব পৰা কৈ আমি আমাৰ জ্ঞান আহৰণ কৰো if we acquire the knowledge to identify the chromosomes under microscope by observing a cell under microscope we will be able to find out whether the two chromosomes sex chromosomes both are XX or one is X and the other is Y আমি এই কথাটো যদি সেলটো চাই আমি বুজি পাব পাৰো তেতিয়া হলে আমি কৈ দিব পাৰিম যে এই সেলটো যেটো এনিমেলৰ পৰা অনা হৈছিল এই এনিমেলটো মেল আছিল নে ফিমেল আছিল এই কথাটো আমি এনিমেলটো নেদেখাকৈ কৈ দিব পাৰিম so this is the way how sex can be determined in an organism এটা প্ৰাণীৰ লিংগ আমি কেনেদৰে নিৰ্ধাৰণ কৰিব পাৰো তো আমি এটা উদাহৰণ ল'ব বিচাৰিছো এই উদাহৰণটো আমি দেখাইছো XX XY type of sex determination it is usually found in Drosophila melana cluster kunkuni makhir rehot ami enadore ei poddhoti bebohar kori sex differentiate koribo paru aru ekalage in the human beings as well manuhor dehotu XX XY type ote ami grohon koribo paru to prothomote ami alochona koribo bisarisu kunkuni makhi ba Drosophila body kenekoi XX XY type bebohar kori sex determine kora hoy remember in the body of Drosophila each shell contains 8 chromosome Drosophila দেহত যিবোৰ কোষ আছে প্ৰতিটো কোষত 8 ডালকে ক্ৰোমোজোম থাকিব 8 ডাল 8 numbers of chromosomes out of those 8 6 are autosomes এই 6 ডাল autosome কিন্তু লগত দুডাল সেক্স ক্ৰোমোজোম থাকিব আৰু ইয়া দুডাল X আৰু X ক্ৰোমোজোম আছে so obviously দুডাল X ক্ৰোমোজোম থাকিলে is a female so this is a female Drosophila আমি symbol use কৰিছো female Drosophila আৰু আন এটা Drosophila আছে
Etu Drosophila ru autosomes 6 dal ase. There are 6 autosomes. We can see there. And the 2 sex chromosome keneke ase? One is X, but the other is Y. Adult X, undal Y. So heterogametic. So if it is heterogametic, so obviously it is a male Drosophila. Gotike baofalar Drosophila to 6 plus XX is a female Drosophila. Aru hofalar Drosophila to eta male Drosophila. Etia এই দুইটাৰ মাজত ক্ৰস কৰোৱা হ'ল but during the gamete formation meiosis হৰ্ষাত্মক কোষ বিভাজন হ'ব জনন কোষ সৃষ্টি হ'ব গতিকে ইয়াত থকা ক্ৰোমোজোমৰ সংখ্যা আধা হ'ব প্ৰতিটো গ্যামেটত in every gamete the number of chromosomes will be reduced to half so 6 plus XX female to দুটা গ্যামেট ফৰ্ম হ'ব এটা 3 plus X আৰু আনটো গ্যামেটটো 3 plus X so 6 ৰ আধা 3 ইফালে আহিব আৰু বাকি আধা 3 ইয়ালে আহিলে অটোজম সো 6 ডাল অটোজমৰ 3 ডাল অটোজম এটা গ্যামেটত গুছি যাব আৰু বাকি 3টা অটোজম আনটো গ্যামেটলে গুছি আহিব সেক্স ক্ৰোমোজোম দুডাল আছিল XX তাৰে এডাল X ক্ৰোমোজোম এটা গ্যামেটত থাকি যাব আৰু আনডাল X ক্ৰোমোজোম আনটো গ্যামেটলে গুছি আহিব সো দিস ইজ হাউ ইট ইজ ৰিডিউসড টু হাফ গতিকে আমি দেখা পালো এই ফিমেলটো দুটা গ্যামেট প্ৰডিউস কৰিছে the female is producing two gametes and both the gametes are same 3 plus X 3 plus X both the gametes are same so it is homogametic females are homogametic but what happens in the male 6 autosomes sex chromosome X and Y গতিকে আধা হতে ইয়াত 3 plus X কিন্তু ইয়াত হেলে 3 plus ইয়াত X আহিব না কাৰণ Y আছে so 3 plus Y গতিকে male is producing two gametes and both the gametes are not same one is 3 plus X and the other is 3 plus Y so these gametes are heterogametic so males are heterogametic এতিয়া এই ফিমেল গেমেট আৰু মেল গেমেট বিলাকৰ মাজত যদি ৰিউনিয়ন হয় that is fertilization নিষেচন তো নিষেচনৰ পিছত 3 plus X ফিমেল গেমেট আৰু 3 plus X মেল গেমেট একেলগে লগ লাগিলে আকৌ 6 plus XX গতিকে এই প্ৰাণীটো যদি জন্ম হয় ড্ৰসোফিলা হিচাপে আমি আগতেই কৈ দিব পাৰিম জন্ম নহওঁতেই কণীটোৰ ভিতৰত থাকুতেই আমি কৈ দিব পাৰিম so this female Drosophila will be born এতিয়ালৈকে জন্ম হোৱা নাই বাট এই ড্ৰসোফিলাটো যেতিয়া জন্ম হ'ব এটা মাইকী ড্ৰসোফিলা হিচাপে জন্ম হ'ব কেনেকৈ গম পালো ক্ৰোমোজোমছ খিনিৰ কাৰণে আমি কথাটো গম পালো কোনটো ক্ৰোমোজোম not by observing the autosomes but by observing the sex chromosomes this is how the sex chromosomes will help in determining the sex of an organism এতিয়া আমি চাব বিচাৰিছো ঠিক তেনেকৈ এই গেমেটটোৱে 3 plus X এইটো গেমেটক যদি ফাৰ্টিলাইজ কৰে আগতে এইটো গেমেট এইটো লগত ফাৰ্টিলাইজ কৰে এবাৰ এইটো গেমেট এইটো লগত ফাৰ্টিলাইজ কৰিলেও 3 plus X again 6 plus XX so this is second one is also a female Drosophila কিন্তু এবাৰ এই গেমেটটোৱে যদি ইয়াৰ লগত এই গেমেটটোৱে যদি ইয়াৰ লগত আৰু এই গেমেটটো ইয়াৰ লগত পৰে তেতিয়া হলে এই দুইটাতে X আৰু X আছে কিন্তু ইয়াৰ দুইটাতে Y আছে গতিকে 6 plus XY and 6 plus XY আৰু পিছৰ দুইটা Drosophila কি হ'বগৈ both are male why they are male because they have Y chromosome গতিকে আমি এটা কথা গম পালো যে X chromosome as a sex chromosome always bears the feminine character স্ত্ৰী সুলভ চৰিত্ৰ যিবোৰ জিনত থাকে সেই জিনবোৰ সাধাৰণতে X chromosome কঢ়িয়াই থাকে কিন্তু পুৰুষ সুলভ চৰিত্ৰ masculine character the male character যিবিলাক জিনে carry কৰে যিবিলাক জিনে এক্সপ্ৰেছ কৰে সেই জিনবিলাক ক'ত থাকিব Y chromosome so Y chromosome is the male sexual genes bearing chromosome and X chromosomes are the female character bearing gene carry কৰা কিছুমান chromosome so আমি এটা কথা গম পালো যে এটা ফিমেল ড্ৰসোফিলা আৰু এটা মেল ড্ৰসোফিলাই প্যাৰেন্ট হিচাপে যেতিয়া F1 জেনাৰেশন সৃষ্টি কৰিছে প্ৰথম ফিলিয়েল জেনাৰেশন ইয়াত আমি 4টা সন্তান পাইছো এই 4টা সন্তানৰ দুটা স্ত্ৰী ড্ৰসোফিলা মাইকী ড্ৰসোফিলা আৰু দুটা পুৰুষ ড্ৰসোফিলা পুং ড্ৰসোফিলা হিচাপে জন্ম হৈছে and you see the ratio of male is to female is 1:1 দুটা ফিমেল আৰু দুটা মেল অৰ্থাৎ প্ৰাকৃতিক ভাৱে সকলোবোৰ প্ৰাণীৰ ইনক্লুডিং হিউম্যান বিং the ratio of male and female is always 1:1 একে হ'ব লাগিব যদি 1000 টোটাল মানুহ আছে পপুলেশন সন্তান হিচাপে জন্ম হৈছে কোনোবা এটা নিৰ্দিষ্ট পপুলেশনত তেতিয়াহলে তাৰে 1000 আৰু 500টা মেল হ'ব লাগিব ল'ৰা আৰু 500জনী ছোৱালী হ'ব লাগিব ইন এভাৰেজ প্ৰকৃতিত এটোৱে নিয়ম মেল এণ্ড ফিমেল ৰেশিও ইজ টু বি মেইনটেইন
So etu Drosophila pisot now we are coming to see the XX XY type of sex determination in human being manuhor khetrot. In a human being, total number of chromosome in each cell is 46. 46 dal chromosome thake manuhor eta kokhot. Tar bhitor 44 dal autosomes. 44 are autosomes. The remaining 2 are sex chromosomes. So gothon kena kobo 44 autosomes plus XX. So obviously female human being, maiki manu. And this is 44 plus XY. So obviously maiki manu nohoy, because there is a presence of Y chromosome will definitely make it a male human being. Manu mota manu. Etia gamete formation hole 24 or so 44 or pora ada hole 22 ahibo aru XX or pora epane eta X epane eta X ahibo. So the female are homogametic, producing 22 plus X, 22 plus X type of gamete. But male 44 or ada 22 20 ahi 22. Kintu epane X aru Y thaka kane eta gamete X and two gamete Y gusi ahile. So the males are heterogametic. Males are heterogametic. এতিয়া এই গেমেটস বিলাক ফিমেল গেমেট আৰু মেল গেমেট ফাৰ্টিলাইজ যদি আমি কৰিবলৈ দিও কথাটো ইয়াৰ নিচিনা একে দেখা পাম 44 plus XX 44 plus XX এই দুটা ফিমেল আৰু 44 plus XY 44 plus XY এই দুটা মেল গতিকে এই সন্তান কেইটা জন্ম হোৱাৰ আগতে মাতৃৰ গৰ্ভত থকা সময়তে by collecting the amniotic fluid, if we can collect the cells of those individuals, গৰ্ভত থকা সন্তানটোৰ দেহৰ সেল যদি আমি সংগ্ৰহ কৰিব পাৰো সন্তানটো মাকৰ গৰ্ভতে আছে the offspring is not yet born, this still it is a fetus still, but at that time also if you can remove the cells from that fetus by observing the cell under microscope we can say whether the fetus that is developing will be a male or female. জন্ম হোৱাৰ আগতে এটা সন্তানৰ ক্ৰোমোজোমৰ গঠন আমি চাই উঠি আমি ক'ব পাৰিম ভৱিষ্যতে জন্ম হ'বলগীয়া এই সন্তানটো পুৰুষ সন্তান হ'ব নে স্ত্ৰী সন্তান হ'ব এই বিষয়ে আমি ক'ব পাৰিম. And this is how sex can be differentiated or determined in case of human being or in Drosophila by following XX XY type. Coming to sex, XX X0 type. This is very peculiar. Your kind of cricket is an insect, grasshopper, foreign জাতীয় বস্তু, and in some other insects, and কিছুমান পতংগ, cricket নামৰ বিশেষ পতংগটো, grasshopper, আৰু অন্যান্য কিছুমান বিশেষ কিছুমান পতংগ বা ইনসেক্টত আমি সদায় এটা টাইপ দেখা পাম XX X0 টাইপ. কিহৰ কাৰণে? because here the female grasshopper, আমি এটা এক্সাম্পল হিচাপে ল'ব বিচাৰিছো ক্ৰিকেটৰ লগে grasshopper পৰি grasshoppeৰৰ বডিত কিমানটা ক্ৰোমোজোম থাকিব? that is 24 24 ডাল ক্ৰোমোজোম থাকে grasshoppeৰৰ দেহত. It is very interesting. Where থাকিব? this 44 chromosomes, you will say sorry 22 autosomes and 2 sex chromosomes, total 24, but only in the female. Femaleৰ দেহত 24 ডাল ক্ৰোমোজোম থাকে. The maleৰ দেহত 24 ডাল নাথাকিব নেকি? Will not be there same number 24 numbers of chromosomes in a male? The answer is no. কিমান থাকে মেলৰ? How many numbers are found? The male will have always one chromosome less in number, that is 23. To মেলত যিডাল ক্ৰোমোজোম কমকে থাকে সেই ক্ৰোমোজোমডাল কোনডাল will be it an autosome or the sex chromosome. মেলত কোনডাল ক্ৰোমোজোম কমি আছে, autosomes নে sex chromosome? Interesting answer is it is the sex chromosome. Adult sex chromosome melot komke thake. But which one? It is the Y chromosome. Y chromosome is missing. Because XX XY type asile. But here Y chromosome is not present. So XX X0 type. For example, this is a female grasshopper 22 plus XX. But the male grasshopper 22 plus X. Are you connect? So X0 but X0 boli koa ase. 22 plus X0. Now, this is male. So male আমি দেখা পাইছো 22 ডাল autosome আৰু adult has sex chromosome. So total number of chromosomes will be only 23. But in female total number of chromosomes is 24. So females have one chromosome more. It is only a female to a gamete formation হয় 22 আধা 11 equally distributed. দুডাল X chromosome আছিল female, adult X chromosome এইটো, adult X chromosome ইয়াত গুছি গল. So still the female are homogametic, producing gametes containing 11 autosome and 1 X chromosome in both the gametes. But what will happen in male? Male কি হ'ব আমি চাব বিচাৰিছো.
22 plus X naught. গতিকে male will produce, ইয়াত আমি অটোজোমস বিলাক হ্ৰাসাত্মক বিভাজন বা মেয়োসিস হ'ব. These 22 numbers of autosomes will be differentiated into two equal halves. So 11 will come to this gamete, 11 will go to that gamete. So autosomes বিলাক 11 ডাল হৈ দুটা গেমেটত প্ৰৱেশ কৰিব. কিন্তু সেক্স ক্ৰোমোজোম এডাল হে আছে, এডাল নাই, খালি ৰিক্ত হৈ আছে, খালি. So এডালে X ক্ৰোমোজোম আছে যেহেতু ই সাপোজ এটা গেমেটত গুছি আহিলে 11 plus X ইয়াৰ নিচিনাই হ'ল. কিন্তু আনডালত যেহেতু সেক্স ক্ৰোমোজোম নাই, গতিকে 11 plus not, 11 plus not, 11 plus 0 নাই, একো নাই. So you can see female দুটা গেমেট প্ৰডিউস কৰিছে, হোমোগেমেটিক, but male producing sperms heterogametic, দুইটা গেমেট বেলেগ বেলেগ. রিইউনিয়ন যদি হয় 22 plus XX, 22 plus XX এই দুটাই ইয়াৰ লগত কৰিব. কিন্তু যেহেতু ইয়াত এডাল X ক্ৰোমোজোম নাই, গতিকে ফিমেল গেমেটৰ পৰা এডাল X ক্ৰোমোজোম, মেল গেমেটৰ পৰা Y ক্ৰোমোজোম নোপোৱাকৈ 11 plus 11 22 X plus 0 X naught. ঠিক তেনেকৈ 22 plus X naught, 22 plus X naught, ঠিক এইটোৰ নিচিনা দুটা সন্তান আৰু মাকৰ নিচিনা দুটা সন্তান সৃষ্টি হ'ব. গতিকে এই দুয়োটাই মাকৰ নিচিনা means both will be female আৰু এই দুয়োটাকৰ নিচিনা মানে both will be male. So this is how in case of grasshopper, cricket and in some other insects, sex can be differentiated by X naught method. Why it is X naught method? Because here the males have always the Y chromosome missing, and that means they have one chromosome always less than the number of chromosomes in the female. So coming to the last of this, there is yet another type of sex determination process, and this is very special. We see it in case of honeybee, মৌমাখি. মৌমাখিৰ দেহত আমি এটা অদ্ভুত ধৰণৰ পৰিঘটনা দেখা পাম. What is that? Let's simply discuss it. In honeybee, we will say there are 32 chromosomes in each shell. প্ৰতিটো সেলত 32 আমি মনত ৰখা উচিত. ড্ৰসোফিলাত টোটাল নাম্বাৰ অফ ক্ৰোমোজোম এটা সেলত 8টা, human being 46 টা. আমি গ্ৰাছহপাৰত পালো ফিমেলত 24 but মেলত 23, এডাল ক্ৰোমোজোম কম থাকে. What will happen in case of honeybee now? Honeybee এটা সেলত 32 টা ক্ৰোমোজোম থাকিব, এটা সেলত honeybee. মনত ৰাখিম আমি এটা কথা, we must remember one thing. Each shell of honeybee will contain 32 chromosomes, but that honeybee is a female honeybee. The female can be a normal worker honeybee or maybe queen. It depends on the food that the female honeybee they are getting in the hive. কেনেকুৱা খাদ্য খাইছে তাৰ ওপৰত ডিপেন্ড কৰি এই মাইকী হানিবি বিলাক কৰ্মী মৌমাখি আৰু ৰাণী হিচাপে বিকশিত হয়. That is a different, but if it is a female honeybee, definitely it will have 32 chromosomes. But how many chromosomes do the male have? Do the males have? Male কিমান থাকিব পাৰে? The answer is very interesting. Males have only 16 chromosomes. My goodness. Half the same. ইয়াত পাইছিলো 24 ফিমেলত, কিন্তু মেলত মাত্ৰ এডাল ক্ৰোমোজোম কম. কিন্তু ইয়াত যদি 32 ফিমেলত আছে, মেলত তাৰে হাফ 32 আছে, ইয়াত not 31, 30, 29, 28. It is exactly half of that. Only 16 chromosomes. Males have only 16 chromosomes. Very interesting. Now, this queen or female honeybee will produce gamete. And gamete যেতিয়া produce কৰিব, দুটা gametত 32 chromosome will be equally divided into two halves, so 16 and 16. But ইয়াত meiosis আমি দেখা নাপাম. We will never see meiosis cell division in case of male honeybee. So they are parthenogenetically developed. কুমাৰী জনন প্ৰক্ৰিয়া. এইবোৰ অলপ বেলেগ ধৰণৰ প্ৰাণী, ইহঁতৰ দেহত যিবিলাক কোষ আছে এই কোষবিলাকত হ্ৰাসাত্মক বিভাজন নহয়, গতিকে এই কোষটোৰ পৰা যিবিলাক স্পাৰ্ম প্ৰডিউস কৰিব, that means the male, এই মেলটোৱে যিবিলাক শুক্ৰাণু সৃষ্টি কৰিব, এই শুক্ৰাণুত ক্ৰোমোজোমৰ সংখ্যা তাৰ বডি সেলৰ সৈতে সমান থাকিব. Means the gametes of male honeybee will have same number of chromosome as to their body cells. So this is very interesting. Now এই শুক্ৰাণুটোৱে ধৰি লোৱা হল এই জনন কোষটোক ফাৰ্টিলাইজ কৰিলে, নিকেশন কৰিলে. So the 16 coming from the female gamete and the 16 chromosome coming from the male gamete will make it again a diploid cell containing 32 chromosomes,
So definitely it will develop as a female. অৰ্থাৎ ই এটা ফিমেল হানিবি হিচাপে বিকশিত হ'ব। তেতিয়া হলে এই এতিয়া আমি কৈছো এই ফিমেলটো দুটা গেমেট প্ৰডিউস হৈছে, তাৰে এটা গেমেটক এইটো গেমেটে ফাৰ্টিলাইজ কৰিলে, কিন্তু এইটো গেমেট ফাৰ্টিলাইজ হ'বলে আৰু শুক্ৰাণু নাই। There are no sperms left. So what will happen to this egg? Egg gameteটোৰ কি হ'ব? That egg will remain unfertilized. এই বিশেষ যেটো ডিম্বাণু, এই ডিম্বাণুটোৰ নিষেচন নঘটে। নিষেচন নঘটাকৈ ই পুনে পুনে সন্তান জন্ম হ'ব। That means without getting fertilized, this particular egg will develop into a honeybee. And what kind of honeybee? Will it be female? Never. Why? Because containing only 16 chromosomes, so it will be a male, functional male. Era male হিচাপে বিকশিত হ'ব। So honeybee বিলাকত দেখা গৈছে যেতিয়া নিষেচন ঘটে তেতিয়া হলে ফিমেল সৃষ্টি হ'ব, আৰু যদি নিষেচন নঘটে মেল সৃষ্টি হ'ব। মেল, what that is drones, drone বুলি কোৱা হয়। Means drones are always formed by parthenogenesis, but female honeybee are formed as it is called as a fertilization of the ovum and the sperm. So this type of sex determination is called as Hymenopteran type of sex determination. গতিকে আজি আমি পাঠটোত কিছু ইন্টারেস্টিং কথা আলোচনা কৰিলো যে how the sex of an organism can be determined without even looking at the particular animal, without knowing the animal. If you just can bring the cells to the laboratory of particular animals, they must be diploid and sexual animals. However, by observing their chromosomes in the laboratory, scientists can directly say you that from which particular animal you have collected the cell. How? By counting the number of chromosomes. And number two, what is the sex of that animal, whether the animal was a male or female. এই কথাখিনি গম পাব পাৰে যে অৰ্থাৎ এটা প্ৰাণী চকুৰ সন্মুখলৈ ননাকৈ প্ৰাণীটোৰ দেহৰ পৰা যদি এটা কোষ ল্যাবৰেটৰীলৈকে আনি জীৱবিজ্ঞানীৰ হাতত দিয়া হয়, তো জীৱবিজ্ঞানীয়ে সেই কোষটো মাইক্ৰস্কোপত অধ্যয়ন কৰি তাৰ ক্ৰোমোজোমৰ গঠন, বিশেষকৈ যৌন ক্ৰোমোজোম বা সেক্স ক্ৰোমোজোমৰ গঠন কেনেদৰে আছে, কি হিচাপত আছে, কোনবিলাক যৌন ক্ৰোমোজোম আছে, এই কথাখিনি বিশ্লেষণ কৰি তেওঁলোকে এইটো কৈ দিব পাৰে যে সেই প্ৰাণীটো পুৰুষ প্ৰাণী আছিল নে স্ত্ৰী প্ৰাণী আছিল, এই কথাটো কৈ দিব পাৰে। আৰু কোষটোত থকা ক্ৰোমোজোমৰ মুঠ নাম্বাৰ বা সংখ্যা হিসাব কৰি তেওঁলোকে এই কথাটোও ক'ব পাৰিব যেটো সেল আনি দিয়া হৈছে সেই সেলটো কোন প্ৰাণীৰ। ফৰ এক্সাম্পল 46 ক্ৰোমোজোম থকা সেল এটা আনি দিলে তেওঁলোকে ডেফিনেটলি কৈ দিব দিস ইজ এ হিউম্যান সেল। যদি 8টা ক্ৰোমোজোম থকা এটা সেল আনি দিয়া হয় তেতিয়াহলে ডেফিনেটলি কৈ দিস ইজ ড্ৰসোফিলাৰ সেল। 23টা থকা যদি আনি দিয়ে তেতিয়াহলে ডেফিনেটলি ক'ব ইজ গ্ৰাসহপাৰ সেল। 32টা ক্ৰোমোজোম থকা সেল এটা আনি দিলে তেওঁলোকে ডেফিনেটলি ক'ব এইটো মৌমাখিৰ সেল। So this is how scientists can differentiate the sex of an organism, and this is what we wanted to discuss today in this chapter, sex determination. Thank you.